Nyob zoo rau kuv cov phooj ywg thiab nyob zoo rau cov niam cov txiv sawv daws txhua leej txhua tus na. Zoo siab uas kuv rov qab los mus ntsib peb nyob rau lub sij hawm no thiab. Lub sij hawm no nyob rau peb sab Axias, tshwj xeeb yog peb nyob rau peb sab Nyab Laj teb, Nplog teb ces ntu no kuv los txog lawm ces kuj muaj muaj mob hnoos li thiab na. Muaj muaj mob hnoos li. Cov cua txias txias no ces tsis hais tej me nyuam yaus tej Hmoob laus los puav leej muaj muaj mob hnoos cov dab tsi li na. Ces kuv tus niam tsev kuj hnoos hnoos thiab. Ces hnub no kuv ho tau mus lob tshuaj rau kuv tus me niam tsev na kwv tij na. Ces pem no kuv tab tom yuav mus lob cov tshuaj hnoos ces kuv yuav mus muab qhia rau peb thiab. Ces kuv twb yuav txog lawm na, nyob pem no lawm xwb. Ces kuv coj peb mus de thiab coj peb mus yaum thaij qhia rau peb thiab. Kob tshuaj hnub no yuav zoo heev rau lub caij ntuj no no rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na. Nyaj peb yuav tsuj tau kawm thiab rau qhov tias yog ib qho tseem ceeb heev rau peb sawv daws kwv tij na. Peb saib twb kuv tuaj txog lawm. Hnub no peb tuaj de cov tshuaj no yog tshwj xeeb yog tshuaj hnoos. Tej lub kawg txias txias li no na kwv tij na, txias txias li no thiab muaj muaj nroj li no, ces zoo zoo cog tshuaj li kwv tij na. Peb saib na, hauv tej qhov chaw muaj muaj iav thiab muaj muaj nroj, cov nroj uas nkauj nkaum ntxoov ntxoo li no ces zoo heev rau cov tshuaj uas cog cov tshuaj kub, cov tshuaj kub kwv tij na. Ces tej lub kwj ha txias txias li no ces pab cog tshuaj kawg nkaus li. Ces hauv no nws muaj ob peb yam tshuaj muaj ntau ntau nyob rau hauv no, tshais tshuaj, tshwj xeeb qhov ntej peb los mus kawm hnub no ces tshuaj yam uas tshuaj qus ntej. Nyob rau hauv no lawv kuj cog ntau ntau yam tshuaj kawg nkaus thiab. Peb ntsia na, hauv no yog ib co tshuaj uas peb hais tias nroj tshuaj yeeg na kwv tij na, tshuaj yeeg kawg nkaus. Cov tshuaj yeeg no yog tseem ceeb kawg nkaus li kwv tij na, tseem ceeb heev li na. Peb kev kho mob ces tshuaj yeeg yog qhov ua yeeg ces peb yog ib qho uas peb tsis mus kho, mus kev kho mob nyob rau hauv moom lossis hauv tsev tshuaj loj ces peb tsis tau haus cov tshuaj no no ces yog ib qho uas yuav tau kawm paub na. Ua ntej peb yuav siv tshuaj Nyab Laj tshuaj Suav no ces peb yuav tau haus cov tshuaj no ua ntej, muab coj los mus haus thiab muab coj los mus zawm nkaug ua ntej. Peb yuav mus kho nyob rau tsev kho mob loj, ces peb txhaj tshuaj thiab luag txhaj tshuaj haj li tsis txhaum tshuaj na kwv tij na. Ntsia na, leej twg tsis muaj no ces tuaj nqa mus cog, ho cov uas ho xav cog no ces tuaj kuv mam li qhia thiab kuv mam li muab faib coj mus cog na. Ntau heev na. Cov tshuaj yeeg no nyiam nyob rau qhov chaw uas txias txias li no xwb na. Hauv no nws kuj muaj ntau ntau yam tshuaj nyob rau hauv no thiab kwv tij na. Coj peb mus nyob rau pem no. Txias txias li no mas zoo zoo cog tshuaj li na. Tej lub kwj ha txias no peb hais zoo cog tshuaj kawg nkaus li. Hauv no muaj tshuaj yeeg ntau kawg nkaus na. Pem toj no thiab peb mus pem toj no me ntsis. Txias, txias txias cog dab tsi ne kwv tij na, lub kwj ha na. Tej qhov chaw no lub no lub pham dej, no lub pham dej kwv tij na, pham dej lawv cov yam ua cov dej, ua cov dej coj los mus haus na. Peb saib na, ces lub kwj ha no txias txias ib yam no ces pab muaj tshuaj kawg nkaus na, ces kuv coj peb mus kawm qhov tshuaj ntxiv nyob rau pem no na. Qhov tshwj xeeb no peb los mus kawm ces yog kawm txog tsob tshuaj no kwv tij na. Tsob tshuaj no zoo kawg nkaus li thiab tseem ceeb kawg nkaus li kwv tij na. Zoo heev rau cov me nyuam mos thiab cov poj niam muaj me nyuam na. Peb cov poj niam muaj me nyuam thiab cov uas poj niam uas muaj uas noj tsis tau tshuaj Suav na, ces peb muaj tus mob hnoos thiab muaj tus mob uas caj pas muaj hnoos qees no ces tus tshuaj no lob sij zoo heev. Tus no kuv muab qhia rau peb hais tias tus no yog zaub kab raum yam uas ntsuab kwv tij na, zaub kab raum ntsuab. Cov no zaub kab raum ntsuab na, ces nws zoo heev coj rau kho cov mob no. Ces yog hais tias peb ho xav muab coj los mus kho tus mob no no ces peb de coj los mus rhaub haus xwb na, de coj los mus rau haus xwb. Ces ib zaug twg peb de li no ces peb de li ntawm uas plaub tsib tug no cov no na. Peb de plaub tsib tug no coj los mus rhaub haus xwb. Xws li muab coj los mus ntxuav huv huv thiab muab coj los tso rau ib lub ntes ces peb rhaub dej kom kub kub npau npau ces peb muab coj los mus laub hlab rau, peb muab lub hau coj los mus vov rau, ces peb haus ntawm ib hnub 24 xuab moos. Yog peb haus tag ces haj yam zoo, haus tsis tag ces muab pov tseg mus, hnub ob rov qab rhaub qhov tshiab thiab. Ces nws zoo heev rau cov poj niam, rau cov poj niam thiab cov uas me nyuam uas hnoos hnoos li ntawd. Ces yog qhov no yog ib qho uas peb yuav tau paub na, yog ib nrab me nyuam mos mos thiab cov poj niam muaj me nyuam hauv plab lossis cov poj niam uas muaj nyob lub hlis li ntawd no ces haus tshuaj suav ntau ntau ces nws kuj tsis zoo haus thiab no ces peb yuav tau haus tshuaj ntsuab no ces tej yam no tej yam uas zoo heev. Nram no kuj muaj ob peb tsob no thiab kwv tij na, ob peb tsob thiab. Ces kuv kuj yuav de ob peb tsob no coj mus siv thiab na kwv tij na. Kuj muaj ntau ntau cov dab tsi li thiab. Hu li tej yam tshuaj zoo no ces nws kuj muaj txawj tag ne kwv tij na, txawj tag. Yog peb ho yuav cog no ces peb yuav tau cog thiaj li zoo thiab. Rau thaum peb xav siv ces tej lub sij hawm nws kuj tsis muaj lawm. Nyob rau hauv no kuj muaj peb tsob thiab. Txoj kev muaj nyiaj muaj txiaj nws kuj tseem ceeb kawg nkaus tab sis mas tsis npaum li qhov peb txawj kho mob na kwv tij na. Peb txawj kawm tshuaj kho mob li no yog ib qho zoo heev no ces kuv thiaj muab qhia rau peb sawv daws. Peb cov phooj ywg sawv daws leej twg ho xav kawm no ces caum kuv qab kuv mam qhia rau peb na. Tej qhov kuv qhia rau peb yog tej qhov tseeb tseeb thiab tej qhov uas tseem ceeb xwb. Ces peb ho cov uas tsis nyiam kawm no los tsis ua li cas, tab cov nyiam kawm no ces koj tsis los kuv qab kuv mam li qhia rau peb. Kuv yuav qhia kom peb sawv daws paub tshuaj, tej yam kuv paub ces kuv yuav muab qhia kom tag huv tib si rau peb sawv daws ne. Fab fab cov tsi li, peb mus yos no saib no puas muaj lawm. Ces no kuj tshuav tsawg tsawg lawm xwb. Tej qhov fab fab thiab tej qhov uas muaj ces nws nroj mos mos no ntau li no ces yuav yog yus luaj tseg tseg mas nroj thiaj hlob tsis tau ces thiaj muab tshuaj na. Qhov no kuj tsis tshua pom muaj lawm. Peb mus rov qab no. Rov qab no, no kuj muaj ob peb tsob thiab. Hauv no ne, nyob rau hauv no kuj muaj ob peb tsob no thiab. Mos mos cov dab tsi thiab no. Cov lab si coj mus cog kwv tij na, yog peb coj mus cog lub sij hawm no no yog no ces cov tshuaj no ces tshuaj qhuav ces peb zoo tuaj sai na. Peb saib na, tshuaj no nws yog no ces nws paig tuaj zoo sai, paig tuaj zoo na. Thaum zoo li no na, mos mos no ces peb cia khawb kiag hauv paus coj mus cog xwb na. Yog peb cov niam txiv kwv tij neej tsa leej twg ho yog nyob uas peb ho tsis paub no ces ho tuaj, kuv mam li qhia rau peb coj mus cog. Ho yog peb ho muaj no ces kuj tsis ua li cas. Tab sis mas nws zoo lab si zoo rau peb cov kwv tij neej tsa nyob rau peb sab Asia no, cov mob no peb caij no no los txog ces tab tom muaj mob ne, muaj mob hnoos, muaj mob caj pas. Li ko ces cov tshwj xeeb cov me nyuam yaus thiab cov poj niam ces ho siv tsis tau tshuaj suav ces peb yuav tau siv tshuaj ntsuab xwb no ces peb qhov no yog tej qhov uas peb yuav tau kawm thiab yuav tau siv na. Tej qhov no yuav tau de tsob nplooj xwb haj li tau de ntxiv lwm ob. Peb muab de lub hauv paus ces nws yuav tuag lawm. Peb ntawd thiab na. Ces lub hauv no nws kuj me ntsis ntxoov ntxoo thiab ces nws ho muaj tsis ntau pes tsawg. Peb saib na kwv tij na, qhov no coj mus rau ib li ib ob hnub li ko. Hauv no kuj ob peb tsob thiab. Tab yam yam uas nws me ntsis ntxoov ntxoo ces tej tshuaj no nws tsis tshua zoo pes tsawg. Tab sis qhov no kuj yog ho nyob rau tej qhov ntxoov ntxoo na. Hauv no kuj muaj thiab, hauv no tab sis nws kuj me me xwb. No me me thiab xwb. Ces hnub no kuv los mus qhia pub rau peb no xwb, yog peb leej twg ho, kuv los mus thaij qhov kuv lob tshuaj no rau peb xwb, yog leej twg ho xav tau lawv yam tshuaj xws li mob raum huam haj los, mob tsev tub los lossis ho mob ntshav qab zib no ces peb hu rau kuv na. Ces hnub no kuv los mus ntsib peb li no xwb, vam thiab cia siab tias yuav muaj txiaj ntsig pub rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa thiab kuj yog ib qho kev kawm pub rau peb sawv daws. Kuv los mus ntsib peb no xwb, foom cov niam txiv kwv tij neej tsa nej sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo, peb mam los mus sib cog kawm thiab peb mam los mus sib cog yam uas sib qhia nyob rau zaj ntxiv, rau qhov tias peb muaj mob ces peb mus kawm tshuaj ces peb yuav nug thiab peb thiaj paub rau qhov kev kawm tshuaj ntau ntau li, kav tsis paub tag li. Sawv daws nyob zoo na.